Уарзондӕр бӕллиц сӕххӕст кӕнын кӕдфӕндыдӕр ис гӕнӕн. Уый фидарӕй зонынц нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтартӕ дӕр. Сӕ ӕрвылбоны цард баивтой рагфӕндыл, медицинӕйы кусын ӕмӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕныныл. Ныридӕгӕн дыууӕ чызджы дӕр ахуыр кӕнынц медицинон колледжы ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ахсджиаг къӕпхӕнмӕ. Медицинон хойы ӕппӕтадӕмон бонмӕ радзырдтой сӕ профессионалон царды тыххӕй. Ууыл нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дзуццаты Аннӕ йӕ ветеринары куыст баивта медколледжы лекцитыл. 35 аздзыдӕй йӕ бафӕндыд цӕхгӕрмӕ аивын йӕ цард ӕмӕ ӕппындӕр нӕ фӕфӕсмон кодта. Гыццыл чызгӕй нырмӕ йӕ фӕндыд адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Фӕлмӕндзырд, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ӕмбаргӕ адӕймаг, ахӕм хъуамӕ уа медицинон хо, зӕгъы Дзуццаты Аннӕ. Профессия ну, медицинского работника одна из самых гуманных и благородных. Причем так было на протяжении всего ну, вот, становления медицины. И я всегда с уважением относилась к людям, которые обладают искусством не просто подобрать грамотное и эффективное лечение или выполнить какую-то манипуляцию правильно, но и умеющие слушать, подбирать правильные слова, чтобы помочь человеку восстановить здоровье и ни в коем случае не дать ему почувствовать себя оставленным в беде. Вот именно это важно, ценно, и я с большим уважением и восхищением всегда относилась к людям, которые умеют, ну вот, владеют этой профессией. Йӕ цард медицинӕимӕ сбӕттыны фӕнд ӕрфидар пандемийӕйы рӕстӕг. Аннӕ йӕ хъус дардта ног хабӕрттӕм ӕмӕ лӕмбынӕг хъуыста медикты ныхӕстӕм. Фӕсмон кодта ӕрмӕст иу хъуыддагыл, йӕ бон баххуыс кӕнын ницӕмӕй уыд. Куы-иу ӕй фарстой, сырх зонӕй бакусдзынӕ, зӕгъгӕ, уӕд-иу фидарӕй загъта о. Сложившиеся обстоятельства, они нас подвели к тому, насколько этот труд, он на самом деле вот без громких слов, это подвиг. Труд врача и медицинского работника в целом. И вот эти обстоятельства, эти бессонные ночи, эти расставания со своими семьями, и вот эти проблемы, с которыми столкнулись медики, они в очередной раз доказали, что, опять же, профессия требует полной самоотдачи. Кӕд ӕмӕ Аннӕ йӕ профессионалон фӕндаг ныр райдыдта, уӕд Цӕллагты Елизаветӕ та ныридӕгӕн ӕххуыс кӕны адӕмӕн. Практикӕ цӕуы эндокринологон диспансеры. Уый дӕр йӕ царды нысанмӕ бирӕ фӕцыд. Йӕ ныййарджыты фӕндӕй скъолайы фӕстӕ бацыд экономикон факультетмӕ, фӕлӕ медицинӕ йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр лӕуд разынд. До колледжа могла оказывать первую медицинскую помощь, как помочь больному, как за ним поухаживать, допустим, если он лежачий больной, какую помощь ему оказать, как его переодеть, как его покормить. Медицинон колледжы ис ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ, цӕмӕй дзы цӕттӕ кӕной хорз кусджытӕ. Йӕ директор Реуазты Таймураз куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ куыст ууыл ӕнцайы. Колледжы студенттӕ бацагурынц республикӕйы медицинон ӕппӕт куыстуӕтты. Большинство наших лечебных учреждений в нашей республике, и не только в республике, но на соседних территориях, работают наши выпускники. 99% старших и главных сестер наших лечебных учреждений – это выпускники Северо-Остинского медицинского училища и медицинского колледжа, которым мы очень гордимся. Абон Дзуццаты Аннӕ ӕмӕ Цӕллагты Елизаветӕйӕн у профессионалон бӕрӕгбон. Медицинон хойы бон стӕсӕм ӕнусы астӕу снысан кодта Петр Фыццӕгӕм. Сӕ бӕрнон ӕмӕ ахсджиаг куыст сын бар нӕ дӕтты фӕллад суадзын ахӕм бон дӕр. Калоты Дзерассӕ, Моргуаты Ларисӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.